bochondo Nki ekio? Sinto bochondo Ati amari aise. Sinto bochondo Amari ochondo. Sinto bochondo eh. Ochondo agakwatara bagaki Ochondo agasiratara bagaki Aye chisegi bochondo Ebitina bochondo Aye omorero obwokire bochondo Omorero obwokire Gaki bochondo Omorero obwokire bochondo Omorero obwokire bochondo Ngaya korwarore Ochondo ngaya korwarore Nobogima bwankong'eire. Moise ore ekogoto yane engaki, omorwe ominto nkoro gaki, mosomi getogo buna okong'ura ekogoto yane ekio. Yaani nkwaete ekogoto emetienyi etato emegima, gwacha koimoka kwarusia kwaira. Kende nakio nkoria, abwo nokorusia chibesa chiane, amadeni mbwate chihoteli, nakorera abanto chigasi, besa nanya konyora. Eke naki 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 nomwabo naki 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 nomwabo one. Saii tindari kende, mbe nabere buna omunyama, naki naki ninkomera ki. Mambia mambia nkai nkai ngosika korwa mambia ngende, ndigie endagera nkoria. Ekero ki nigochandeka ekero ki, gose bono, lakini gose bono. Amomaete, sasa nigo ngoteba, narenge kogenda gochia igaa, nagenda nanyora makobero, onye tomosubati makobo are ototebia iga iga ng'a masomi anyuomire, namonyora bono na inche rero kagosoka korwa ororo. Ee, ogosoka korwa ororo namonyora ogoso ogotira iga ogotirimboka gocha. Mosubati oyio namosomera, namotebia tamisa gotochia eraini yane. Kagosoka okogenda echiro gose kagosoka okogenda Tinkomanya sobo. ase are gochia. Hello? Eh. Mzuri. Niko poa. Ah. Ati? Amegongwa na gari amekufa ama? Kai, ati Kasara amekufa. Yo, mama, mami, mami, mama, todebi, ah, mama. Aye, eh, shika hiyo simu. Hello? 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 Ataongei mama, ah, Hello? mami. Mama. Nkangoirana. Lakini ingali nyomba tindagacha gochia komenya, omwango gochia koenda. Naki lakini ngochandeka iga lakini. Lakini nonya na ebuku, omwana oria tata omwabo airete amari aye, omwana oria tata omwana akaira amari aye, naende akaenda ng'a naende agancherana. Ah lakini yaya, tata ominto onde ntobwate amari bono nka. Ah, lakini egento ngokora, tiang'iraneka. Tiang'iraneka, ninkabori, nyomba timbwati, omwana baminto banto abanto baminto gose ninto abanto basomete nakwete, lakini ekero bagochi kondekera nkere naka chianga mbwate gaki. Lakini egento ngokora, nonya na ebuku mono nanenete ekero nagancherana, inche bono tang'irane nka, mbaonche nainche goika ore mbwane ng'e buna inche, inche bono ng'a nomomura inde, nkobaonchi tiang'ende komosasi, naende tiang'ende gochia bono nkogenda nchisibi, nkobera orosana ime. Chikuoma ande nsoke mbeke omoisia ngende ka. Mama. Nyaituga nki Mami. kegendererete? Nyaituga nki? Bagotebatiza abokure mama. Gesare omino. Aye, gesare omino. Gesare ominto mama. Mama, ibuka mama. Kwani korora morano ana amachara aye. Aquí solo minto aquí. Aquí solo minto aquí solo minto. P.O. Box omoiseke agendeka mambia mpaka nka. Inche omanyete ngokwana na gotenda, gosema na gotenda. Tomeneka. Genda omoretere amache. Mama, mama, gaki nabwate mami. Mama. Odi, odi, odi. Mama. Odi. Te, te, te. Mama. Ngige kiacha kia baba. Mama, uyu munyanyagingo, mama. Karatiga. Mami. Ngige ndeta. Mami. Eh? Mami. Ngige mo arwara mo. Eh? Mama. Ke. Iki. Mana bokoro ngoja na bakani kona kwa sawa mesi. Na ine chidagera kwa lichi oyo ngikia mo. Ngige ngige aliyo. Eh? Ngige aliyo. Amasiamuko na kwa sababu mechina abateka ngureke mulesu. Ma hona bantu mwarani mwatombele no. Ya, bauta bangi saru minto. Bauta bangi saru minto. Nyoko na machika ni ngo za kama hiyo. Garati ngo yo ate. Kanga tera nyora. Ah. Mo no, matenga. Ika. Aquí me estoy comiendo para no Mo- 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 Aquí me Tiga, para. Kira. Kira. Obe, aquí está rompiendo pure. Aquí está rompiendo pure. Aquí está rompiendo Vamos a ganar. Quiero una ¿Qué? Ahí va. Abana bakura. Kaji mwana Bono como una gatumbere no. Bana ya kero kogenda naki bono nchiko. Tora kora ro so muga kondera re ara ya to pues to to re nga ¿Qué? Eh? Bono nachandikire. Yaani gaki yaani gaki esisi gaki gaki esisi gaki ase bono gaki rituko riria ogontebia nkwere ong'inte nkigokwa gaki ningotigera onde nere gaki oyo bwandire iga Gaki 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 ngorarore enda yane gaki gaki bantuguta pi naye kwagenda ase ntakororete gaki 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 gokora nkobwati ninkoire naye. Uliko kufa kweli. Maiti! Sisi orudi! Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Onye bari mwanyorete momorentere abeke naro yokabwata. Omwancho omorigereria, omanyete obosoku mbore oboke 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 oboke, bogocha bwasaria amasikani, egirafu kiago kiaenda kiaenda nse. Kwanya gokembwa ogende oboiri onyore gokomenta amache riko gose omogeni onye gocha bwogo anyore gogoika go gokwarengia ebikoroto bia amageni. Chingero na Papa Antivirus ase okomanya chiband na abanyangero b'orogongo rw'Ogusii korwa chingaki chi'amagega goika bono, kera rituko ria Jumatatu goika Ijumaa. Okwamorokia abasani bao gotindera amache. Igo nkorokwa Papa Antivirus, omomura ogokoretera chingero botambe korwa rituko ria Jumatatu goika Ijumaa, korwa saa kumi na moja mpaka ensemo y'amarogoba. Omwancho ondigereretie nomaete egeteseni giaito namba eyemo kia Ndizi TV obwansu bw'omogusii, ase ritoke rigotoka ring'ansu, ritoke nabo okonywera echae, ritoke nabo okorira obokima, so obwansu nabo bore okonya koria papapapapapapapa kore na papa. Umerana na Papa Antivirus ime ya Ndizi TV. Genda gotogwa chigabwa ase egetaseni giaito namba eyemo kia Ndizi TV. Oyo mpapa, oyo Yesu. Amo nabarisuka Jumanene, Juakali Charongo, amo na Douglas Yusuf. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ati, Okoira noche nomogaka ogo mae gosoaga. Acha wewe watu. Ocha nomogaka ogo gai. Kofia zako. Kwenda huko. Kwana kore mutuga. Kwana kore mutuga. Ndito ya ngai no ngai No ngai niete. Sasa kuna matanga. Bose nari omoite te. Ai bono mayanda kiugwate muna. Tugacha gukurwani. Kigenda gwacha kuyiga. Kwanira mutuga ngataka kwanira mutuga. Genda bano torigasuuta bwati mugako gotachi ngantu karia. Torgwete oira noche no mugako ogo. Wewe. Sasa kuna matanga kuna Kwanza aganonga manyola luya. Ah no tubwene tukwanza tumufunge neba chingoli tumuite mpaka masomi ache kumuika ku. Bono maeta mang'ana aya gochansi nyasaye nkimokobwanera iga bananyore abanto bakominyoka bagotira chomari abunyekire okogoro geitanga mwamokosire mpaka bono ngocha korangeria ng'a mang'ana kiare bono abanto notwanyorire bagototeberia are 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 tokomioka korwa ase twabwate omokuta gati esegi twanyorire bagoteba abanto baikageita bakoratwaminyokeire gocha keriogi rirorio ndiakabeire esikakeregesa Abantu barwa nabo bachobochege. aye omong'ina banto amatanga nabakabeire korukaraira abanto banyakogwana yani mokoita gote momanye ng'a na amatanga are tiga mora torarenjia amang'ana ya amatanga buna mono aroria abanto bakomincha gotira mbache bache. No matanga no food. Si mzuri. Naye inje ndwakona nti naye Itali mang'ana ayo nengota itata mang'ana ntwakura nkwaburi yokuira esuguria itata kwana igo igo yani igo igo muno ore ensaa tore igwe kene kiabire chimoni Inki naigure tata gaki akorekanire? Aye gokorora mbogoretie egeka gaki gekorokwa? Eye nesuguri. Esuguri? Eh. Gaki eke bono ngokoba gochia eh. Ng'ai okoira bono togontebia Ng'ai nkoira? okoira esuguri, omanyete siku hizi chisuguri ng'a echi nkoiyeka chire echang'a, echang'a kwang'ea koiyeka? Eh. Echang'a mwang'ea koiyeka moino. Tari chang'a, ebire nomanyete ebirero bia amatanga? Ebirero? Eh. Omoisia onde mbiakorekana kwani? Mokamosomia Bono, chisegi. ntagete nkoborie, nomanyete ekegendererete? Ekegendererete, ekegendererete ekero amatanga agendererete oroche ee omwana gose are goteba more aa orarire. Oyore korwa oroche, inki acha gokora? Ta inki tari gocha amatanga? Tigenda onye gokora omosururu oyio oye buna ase akonya gokora Amang'ana aria, gochia amang'ana aria mwabwate kare, mware gwancha Sokoro, mware gwancha amang'ana aria mwabwate kare. Yaani omonto mwanyabanto more komosururu. Omosururu, tigenda onye gokora omosururu oye. Yaya tari omosururu gaki. Yaani mokorwana bobe, anga mogotebanisa. Kare igo, amang'ana aria mwabwate kare, amang'ana aria arenge korwa kare, bono ekero amatanga abeire korwa bakoro, eh, bagoteba ng'a chaga mwanche. Mwanchanere mataki. Ango omanyete inki twamominyokeria? Ango omanyete inki twamominyokeria? Nomanyete natebete konyora gesare atarakong'a esegi emwachakire bono nari nanyechakire nkorora more ki? Goika atotebie inki akorete Kwanza amanye ekero gose nainyoire omochie. amang'ana antebeti, Bono ekero nainyoire. Bono egento mogokora, Ekero nainyoire amang'ana antebeti. Egento mogokora mokoraombia amang'ana aya onsi ekiagera abanto ba Na rituko nainyorete mwanso nakwane buna riria twarenge kogenda gochia rogoro iga Ateba riria ng'a bono next nari ninche gose aye. Karanyigwe abana aba, abanto bare isiko aa mbabarigerereti, na ebinto ebi mogokora ekero mogokora iga, abanto aba bare isiko aa mbagochia gocha ekiagera nabwo totagete bono ntobatagete. Bono oroche mwaminyokire Ase mwaminya obobe ng'a inche nyigwete obororo. mwaminyokanirie mpaka Inche mbwate obokong'u. mwaminyokanirie mpaka abanto baria totagete toikaranse nabarabwo. Gaki yaani bono totagete banto bache omochie ogochonda gose oyogokaa. Amatanga aya ekero nkonywera buya nere ogerete. Gesare tarwarete, oimokire okure atebeti ng'a nkorora ande, narorire. Mama agontebia ng'a ache iga agokora ki? Karatiga. Bono ekero kwarorire, togotiga amatanga ere tomanye goikaransa tokwane amang'ana. Ngochia komorora enda yane yagenda, enkoro yatandoka ngokunde bono iga. Bono abatari nokwa nkeigo lakini rende amatanga akore agenderere yaya Aremereria akire. Onye kagokwa akoremereria aye okwererane nonya nintwe togokwererana gochia Bono aye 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 torochi kende aye moino aria ore aye korwa moino ore torochi kende torochi kende aye torochi kende inwe morochi kende omogaka mose tiangokania obororo narorire Alafu obororo narorire bono iga. motete motete abe moyo mogokora aya agesare mochenche gose bisieri ayio eki ngekoba. Na wasichana walikuwa hapo nje? Eh, mimi hapana pata mtu. Si umetoka kuwekelea tu hata hapo hivi. Eh, sasa Walikuwa wewe walikuwa wameingia kwa nyumba? mimi sijaona mtu. Sasa wewe iko tuma mimi na hapana matonga matanga. Matanga iko. Huyu msichana Ah. tumepata amelala hapo, si yeye alikufa? Eh? Hapana, kuna msichana mkubwa, first born. Yule ni second born. Ni yeye tu ako na ujinga. Matanga iko. Sasa chakula iko. Eh, iko lakini sasa unaona ujinga inaendelea. Very good. Tutafanya, Thank you. tutaenda. Thank you. Masomi akikuja ndio tuende na yeye. Masomi unajua akiwa hawata Wale wasichana Mimi wenyewe niko hata ogopa rudi. nashindwa wako Mimi wako na niko fikira ogopa gani. rudi. Lakini unajua nini? Masomi akiwa kuna vita tena. Si Sasa tuende kwa mimi, nyumba mimi tukingoja iko lia, mimi iko lia ili mimi iko fika hapo wapatie mimi chakula mingi. Mimi iko pata Chakula sasa hii utakula. tumbo iko Chakula naked. utakula, chakula utakula. Kwanza tuende kwa nyumba ukule yenye iko huko, lakini ya matanga nayo itakuwa hivi Dabu dabu. kabisa. Very good, thank you. Twende. Takoratiga narakoeresa tata gaki eh. Togwanchikanitha konya kong'eting'etire gwantebia. Eh, bono nero nkoira eh, eye chinyeni. Ine eye chinyeni nkoira. Imagine eye obokima ng'aki rende ekare koba. Sing'encho neye chinyeni yoka. Ye chinyeni bo omanyete ndako understand buya. Ye chinyeni naki? Eye nere ekorosia chinyeni. Yoo, ekorosia chinyeni. Eh, nkai okoira rende? Gose ase amangata nkoira. Amangata naende. Eh. Bono oyochwa bono naki bono ogate ng'a ng'oende richiete esukuru, sukuru. Bono naki ntaraigwa rende naki ntaraigwa kende Toraigwa gionsi, pi, tindaigu kende tindaigu pi. kende gionsi pi. Nkoigwa ore kera inche na naigotire. Igo bono, nkai are gochi gosinyari gochia. Aye bono gokorora esuguri buna ekoenda gochia moino ase are mbwati aye komenya nkoe nkoe ng'aki togokora. Yaani baminto gokana naintwe twakana. Bagokominta ogaigoka. No, abanto muna tore iga omong'ina buna ong'ana iga amatanga narenge gwachire, amatanga gwachire kabisa iga gesa gwachete iga eh, omochie bwa ekenyoro kia Nyagotocha. Abanto mbare Aye bwa omonto okure? Bwa omonto okure? Bwa omonto okure? Nkong'onta mote seito iga iga, mpaka buna kere na ekenyoro eke kia Mungu. Abanto mbarenge gwachire. Tiagotebia buna achire, nkarenga mwachira. Kware kwenda amatanga. Nkarenga bachire iga iga ache mbare nkarenga mwachire iga. Ari ni kware kwenda amatanga abanto barwarete. Bono iga gesaro omonto tarwarete. Oratiga ochondo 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 omoga ochondo ominto omonto orenge omonto omuya omonto obwate omoyo omorabu tasirete. Kikyo!